ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. Дорогі брати і сестри, падчас гэтай святой мши я дякую Пану Богу за дар молитовных группаў у нашей парафии. Прошу Бога за ружу Маці Божией суцяшэння. Нехай благословляє Пан Бог усім членам этой молитовной группы, их семьям. Прошу Божьего збавлення для кожного. Прошу Христової радості, Христового супокою. Так само прошу у тих інтенціях, які ви складали про заступництво Найсвятейшої Панни Марії Ружанцової, дар оздоровлення для Івана і даров Духа Святого для лікарів. Молюся здоров'я емоцій Духа Святого для Тереси Макась, а врачам уважливості, ловкості, опеки Маті Божої заступництва, Божої заступництва Отца Фабияна, Божьей ласки. Прошу молитвы Маті Божией Ружанцовой об выздоровлении для Александры. Нехай Пан Бог, просим Матку Найсвятейшую Ружанцову об оздоровлении на вертании для Сергея. И нехай Пан Бог одарить радостью життя вечного померлых семьи Селицких, Вацлава и Евгению. Перапросим Бога за наши грехи, каб мы с чистым сердцем могли сложить эту Найсвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному. И вам, братья и сестры, что сгрешил я вельми, думкою, словом, учинком и залюбанием. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный, отпустивший нам грехи, доведи нас до життя вечного.
Помолимся. Всемогутный, вечный Боже, наученный Духом Святым, мы осмеливаемся называть Тебя Отцом нашим. Узмацни в наших сердцах Дух Твоего сыновства, каб мы могли отрымать обіцяную спадщину праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобою живе, и владарить у едности Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Читание первой книги Валадарстваў. У тыя дні пашоў Іля ў пустыню на адлегласць аднаго дня дарогі і, прыйшоўшы, сеў пад адным з кустоў ядлоўцу і прасіў смерці сабе. І сказаў: «Хопіць ужо, пане, возьми маё жыццё, бо я не лепшы ад маіх продкаў». І лёг ён і заснуў. І вось анёл дакрануўся да яго і сказаў яму: «Устань і еш». Ілля глянуў, і вось каля ягонай галавы была печаная латка і збан вады. Ён з'еў і выпіў, і зноў заснуў. Але анёл пана другі раз вярнуўся, дакрануўся да яго і сказаў: «Устань і еш, бо далёкая дарога прад табою». Ён устаў, з'еў і выпіў. І, падмацаваўшыся гэтым пасілкам, ішоў ён 40 дзён і 40 начэй да Божай гары Гораб. Гэта Слова Божие. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Благаслаўляць буду Пана ва ўсе часы, хвала Яго заўсёды на маіх вуснах. Панам будзе ганарыцца душа моя, няхай чуюць гэта пакорныя і няхай весяляцца. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Узвялічвайся мною, Пана, будзем узвышаць імя Яго разам. Я шукаў Пана, і Ён пачуў мяне, і ад усіх пагрозаў вызваліў мяне. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Гляньце на Яго і прасвятліцеся, і твары вашыя не спазнаюць сораму. Вось няшчасны паклікаў, і Пан яго выслухаў, і ўратаваў яго ад усіх ягоных бедаў. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Ангел Пана берагае тых, хто яго баіцца, і вызваляе іх. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Шчаслівы чалавек, які на яго спадзяецца. Пакаштуйце і ўбачце, які добры ёсць Пан. Читание послания святого апостола Павла до Ефесцу. Браты, не зневажайте Святого Духа Божьего, яким вы запечатаны на день откупления. Усякая горечь и раздражнение, и гнев, и крик, и блюзнярство нехай будут выдалены от вас разом с усялякой злостью. Вы ж будьте один до одного лагодными, милосердными, даруйте один одному, який Бог у Христе даровал вам.
Дык вось, наследуйте Бога, як дзеці умілаваныя, і паступайце у любові, як і Христос полюбіў нас, і аддаў сябе за нас, як дар, і ахвяру Богу на прыемны пах. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Я хліб живий, який сишов з неба, каже Пан. Коли хто буде їсти хліб гэты, буде жить вечно. Аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Читание Святого Евангелия поводле Яна. Хвала Тебе, Пане. У той час обурилися на Єзуса юдеї за те, що Ён сказав: «Я хліб, який сішов з неба», і казали: «Чи не Єзус гэта син Юзафа, батько якого і маті ми ведаєм? Як же Ён каже: я сішов з неба?» Ён сказав йому отказ: «Не обурайтеся між собою. Ніхто не може прийти до мене, коли Отець мой, який послав мене, те притягне його, і я воскрешу його в опошній день». У пророків написано: «Усі будуть навчені Богом. Кожний, хто чув від Отця і навчився, прийде до мене. Це не значить, що хтось бачив Отця, тільки той, хто від Бога бачив Отця. Сапраўды кажу вам, хто вірить у мене, має життя вічне. Я єсть хліб життя. Отцы ваші ели манну в пустыні і померли. А гэта хлеб, який сыходзіць з неба, каб той, хто єсть яго, не помер. А хлеб живы, я хлеб живы, які сышоў з неба. Калі хто будзе есці хлеб гэты, будзе жыць вечна. А хлеб, які я дам, гэта цела маё дзеля жыцця свету». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Дайте, паважаныя, сёння шмат разоў паўтараецца слово «хлеб». Мы ведаем, што такое хлеб для нас. Это основа нашага жыцця, основа нашага існавання, матэрыяльнага існавання на зямлі. Основа нашага матэрыяльнага існавання на зямлі. То есть хлеб, разумеется, заўсёды падразумеваецца заўсёды як яда, ежа. Тое, што патрэбна чалавеку, каб ён жыў на зямлі. Гэта, як кажуць, як белы дзень, усе вельмі добра разумеюць. Таксама Христос гаворыць, што як і ўсім зразумела, каб жыццё было на зямлі, патрэбны хлеб, таксама, каб жыццё гэтае не толькі было жыццём, але жыццём вечным, патрэбны хлеб, які сыходзіць з неба і якім ёсць Езус Христос. Што значыць Езус Христос ёсць хлеб, які сыходзіць з неба? У гэтым хлебе, пра які кажа Езус Христос, як пра сябе, пра сваё цела, ёсць два такія аспекты цікавыя. Першы аспект – гэта вера ў Езуса Христа, это Божае Слово. Бо Божае Слово нясе нам веру, пазнанне. Усяго, што тычыць Езуса Христа, гэта першае, асноўнае. Гэта тое, што Бог утварыў з гэтым светам, стварэнне гэтага свету. Гэта таксама вера. І матэрыяльнае, якое Христос пакідае на гэтым свеце, каб мы памяталі пра яго. І тут таксама ёсць два цікавыя тоже аспекты ў гэтым матэрыяльным, які Христос. Першае і асноўнае – гэта найсвяцейшы сакрамент. Гэта цела, гэта сакрамент хлеба і віна. Гэта цела і кроў Езуса Христа. Матэрыяльнае, што ён я. Гэта чыніце на памяць пра мяне, кажа Христос. Гэта ёсць цела маё, гэта ёсць кроў. І другое, што Христос падчас крыжовага шляху нам аставіў, можа, згадніце, каб мы глядзелі, углядаліся на яго, які цікавы у 6
Поглядите на 6-ю стацию дороги Крыжовой. Кто там выявлены? Святая Вероника вытирая тварь Иисусу Христу хустою. И на этой хусте что засталось? Обличчя Иисуса Христа. В образ, бачный в образ Иисуса Христа. Это так само для нас має великий аспект. Христос оставив Вероніки в образ, і гэты образ остался. Як ён выглядзеў, каб мы памятали. І гэты образ быў вынесены святой Веронікай. Сёння яшчэ нават гэтая хуста святой Веронікай існуе в адным из касцёлаў Італіі. Пра столькі тысяч гадоў яна засталася. Туринская плашчаніца, живый сведок в образ Иисуса Христа. И поэтому мы шануем образы, дорогие браты и сестры. Мы шануем образы, фигуры, выявы Найсвятейшей Панны Марии, Иисуса Христа святых. Шануем, бо это образ, які покинуты нам самим Иисусом Христом, каб мы, як люди, мы мели перед вачима не только памятали про веру, читали, себе, кажуть, мели некое уявление этой нашей веры, але глядели на Иисуса Христа. Христос много шмат разов объявлялся. Поглядите, святой Фаустине Ковальской сказал, зраби гэтую выяву. Бачим, як Фаустина старалась, каб художники намалявали, але ніколи не передадуть. Святой Маргарите Марии Алякок у Франции про выяву Найсвятейшего сердца Иисуса Христа. Так само Христос говорить, зраби эту выяву, нехай эта выява буде у кожному домі. Тобто Христос хоче бути, каб ми бачили Його, каб ми, глядячи на Його, жили з Ним. Ось, позавчора молився тут перед этим образом вечером, углядаючися в образ Маті Божої Ружанцової, молився на Ружанцю святим. І така прийшла цікава думка. Колись святий Фавіян так само, молячися, углядався у гэтую выяву, і глядите, коли глядишь у выяву, по-другому разумеешь молитву. По-другому, перед тобой выява, там нема тих думкаў нейкіх посторонних, нема там нечага, начав здравость Мария, закончив Ойче наш, и кажут, начав хвала Айцу, веру в Бога Айца прочитал, это начинается так. А так, глядячи на эту выяву, поэтому вельми корисно, коли мы молимся, так само иметь дома выяву, наприклад, молячися Ружаня з Найсвятейшей Панны, и не зводить в очей, не глядеть, что там нечто лопнуло, стукнуло, кот побег, телефон зазвонил, телефон. Откинуть все это, откинуть это все. И кажут, нехай будет трошечки в стороне, зараз заняты, будь этой справой размовой с Паном Богом. Это одиное, что найбольш потребное мне сегодня, зараз у гэтую хвилину, а те справы, якія будут, они напевно почекають. А мы ж нават часами приходим и на имшу святую с телефоном включенным, ой, кто зазвонит, треба ж отказать, и будет, ксёндз Казани говорит, там, шуп-шуп-шуп, я тут только ты что не чуешь, что я там, ксёндз то чує, все. И хоть ты подскакивай тогда коли гэтай амбоны. Дорогие браты и сестры, мы пришли на молитву, мы увайшли у адносины с Богом, а люди, зачакая, свет не сидя, конец не наступит. А наступит, ну мы в костеле, дякувати Богу, в небо сразу все пойдем, чтобы переживать тогда. Это, что там уже ратовать. Наступит, так наступит, но одразу в небо. Ну, мы же все хотим у неба, никто не хочет учистить, некоторые часто говорят. Это. Мы вельми часто, помню, казали, ой, хоть бы там 10 куточек у чистцу посидеть. Ну, говорю, хочешь чистца, в пекло попадешь. Хочешь неба, у чистец можешь попасть. Ну, покутуешь, але треба хотеть больше. Треба хотеть больше. Вчора ходил там вечером с Ружанцем коло костела, что копаем. Я уже обнаглел, там трохи замало выкопали, може ще тут копануть, може тут копануть, а може туди копануть, а там же ж много видать, може все прикрыть. Ну, наглость, кажуть, що так, это захланность. Але ось так есть трошечки, знаете, поэтому все ж таки, як образ, перед вачима менш так у чоловіка розних думків про нечто, що ще треба, що ще все буде так, як треба, як Пану Богу
угоднае. Кажуць, мы можам троху запланаваць, нездарма гавораць, чалавек плануе, а Бог можа планы гэтыя вось так пакрушыць. Учора адзін наш святар нашай мінскай магілёўскай архідыяцэзіі Шеметова памёр, маючы толькі 58 гадоў, і імшу адпраўляў, стаў рана, дрэнна стала, і да бальніцы не давязлі. Ну, а можна, ён, напэўна, планаваў, што будзе ў нядзелю імшу адпраўляць. Напэўна, інтэнцыі запісваў, напэўна, ўсё. Кожны з нас усё нешта плануе. Поэтому і кажуць, воля Божая на ўсё, міласэрнасць Божая на ўсё. Так, дайдзем да гэтага часу, будзем нешта рабіць, як Богу угодна. Дзякуй Богу за тое, што робім. І просім Бога міласэрнасці на заўтрашні дзень, на паслязаўтрашні дзень. Калі будзе магчымасць нам гэта тое ці іншае зрабіць. Поэтому, гледзячы на другога чалавека, мы не ведаем, калі мы яго бачым. Сёння, можа, паследні дзень. Убачым заўтра, гэта яшчэ лепей. Так я часамі так і тоже разважаннях, навошта мне сварыцца з гэтым чалавекам, можа, заўтра яго ўжо не ўбачу, і тады буду сядзець, Боже, бонь з мілосцівнік, грішне моя, яй. Поэтому, дарагія браты і сёстры, карыстаемся з той хвіліны, якой жывём, славячы Пана Бога. Гэта найважнейшае. Поэтому Христос ясна гаворым. Усе будуць навучаны. Хто прыходзіць, каго Айцец прыводзіць да мяне, кажа, кожны толькі той, далей, сапраўды кажу вам, хто верыць у мяне, мае жыццё вечнае. Столькі магчымасці нам верыць у Езуса Христа, як я ўжо ўзгадаў, і праз выявы, і праз найсвяцейшы сакрамент, і праз адарацыю. Заўсёды чалавек можа знайсці час на Христа, на Бога, і гэтым самым знайсці час для сябе. Знайсці час для сябе, бо знаходзячы час да Бога, знаходзім час таксама для сябе. Знаходзім час для нашых бліжніх. Калі не маем часу для Бога, не маем часу ні для сябе, ні для бліжніх, толькі для гэтага света і для телефона тады маем час, а больш ні для чаго і ні для каго. Поэтому час для Бога, гэта вельмі важна. Христос гаворыць, хлеб жыцця. Я ёсць хлеб жыцця, паглядзіце, матэрыяльны хлеб ели, айцы вашыя памерлі. Нават хоць Маісей вам даваў гэты час, нават па закліку Пана Бога. Але я хлеб, а хлеб, які я дам, гэта цела маё дзеля жыцця свету. І тоже такая цікавая думка. Дзеля хлеб, які я вам дам, дзеля жыцця свету. А мы плачам пра канец света. Пакуль мы спажываем хлеб жыцця чыстым сэрцам у найсвяцейшым сакраменце, свет будзе існаваць. Не будзе канца. А нас там пугаюць, заўтра канец свету, заўтра гэты нажме на кнопку, заўтра гэты нажме на кнопку, заўтра гэты туды пойдзе. Дарагія браты і сёстры, много разоў гаварыў вам не адзін раз, калі угодна Пану Богу, ён і да кнопкі не дацянецца. Калі угодна Пану Богу, будзе жаць кнопку, а кнопка нічога не зробіцца. Помніце ў Хірасіме, Нагасакі, калі білі бомбамі атамовымі, малітва ружанцова, якія цуды рабіла ў Хірасіме, дзе айцы езуіты прыслухаліся, пасярод недалёк ад эпіцэнтра касцёл стаяў езуітаў, і адразу нават па бамбардаванню яны ўсе, ніхто не загінуў, і касцёл нават застаўся. Ну, трошачкі быў, але цэлы, ўсё навокал было ў друзгі, касцёл цэлы стаяў. Сям'я, якая малілася на святым ружанцы, не пераставаючы кожны дзень на ружанцы, просячы благаславлення. Нават расліны цэлыя асталіся ў двары, і дом нават вокны не павыбіваныя былі. Былі такія сведчанні. Пра гэтыя сведчанні ніхто не гаворыць. Матка Найсвячейша святому Максіміліяну Кольбы сказала, каб ён збудаваў кляштар за гарою. Гаворыць, ты пайдзі кляштар за гарою збудуй, не лезь ты ўсярэдзіну. Ён збудаваў за гарою, кляштар астаўся цэлы, абсалютна. Поэтому бачым, сколькі цудаў, сколькі ласкаў адбываецца, калі чалавек ідзе да Бога. А мы думаем, што як будзем паўцякаем ад Бога, і мы будзем тады ўжо ўсё, шчаслівае жыццё, потом трывога, бегім да Бога. Божа, памажы, што ж там рабіць, што тварыць. Гэта сам Ойче наш ніколі не сказаў, чи здровасць Марія ніколі не прамовіў. А прэтэнзій столькі, чаму гэта Бог яму не памагае, што Бог залатая рыбка, ці што на пасылках адразу там. Бо як трэба, то адразу так это. Ну, трошачкі адносіны мець. Адносіны. Я вчора там выслаў, я вчора сам заслухаўся, пераўпечатліўся, потом заснуць не мог, наслухаўся гэта, а там сестра вельмі прыгожа расказы выслаў на эту самую, на якую называюць, на тот чат.
хто по-польськи послухається, там сапраўды такого много чого цікавого, много чого цікавого такого у наших адносинах, а чого у нас не хапає, і не хапає доволі моцно не хапає у нашому штоденному житті. Як у нашому штоденному житті Бога не хапає, про яке життя вічне тоді може бути мова. Поэтому старайтесь, я не говорю, чтобы каждый человек аж там неведомо сколько. Пан Єзус, коли молився у саді Олівним, він підійшов до учнів, ви говорите, часу не можете навіть побути со мною на чуванні. Часу, хоч час побудьте один. Якби теж встановлюючи час, хоч час ночування со мною побудьте. А учні вже поснули, там, навіть часу не могли побыть. Поэтому постараемся, дорогие браты и сестры, хоть троху часу давать на Божие справы, на Божие, нават Божие справы, нават не только это прочитать летание, прочитать ружанец, але Святое Писание, это так само час молитвы. Читание катехизму, это тоже час молитвы. Что такое катехизм? Катехизм – это скорочено Святое Писание, так само. Мы познаем правды Божии, это так само молитвы, мы разважаем над правдами Божьими. Дорогие браты и сестры, это тоже повинны зразуметь. Але мы читаем, в молитовничках есть катехизм, ты хоть прочитали той катехизм раз, а там нас этой правды вучат и про 10 Божьих приказаний, про 5 наказов костельных, про головные грехи, про учинки милосердности. Откуль это все взято? Это все со Святого Писания. Поэтому мы, коли читаем это, мы узгадываем себе, что повинно робить, як повинно робить. Где коротко у нас уже есть такое життя Божие, и кажут, уже есть натхнение, коли успоминаем лишний раз. Это важно, поважано. Так само, но может, так само и молитва, як ми щось робимо у костелі на хвалу Божию, наприклад. Такі справи спеціальні, навіть покопатися у той, викопати той костел наш. Ми там не тільки копаємо костел і там посилаємо те самые думки большевикам, які розвалили, вот на що ви розвалили. Ну вот, я вже так, це саме. Але, ну, може, копаючи, прославити Пана Бога, що я оказався в цей час, а мог би я і не бачити, що зосталося від цього костела. А мог би я не те саме, перепросити лишний раз за грехи тих людей, які розвалювали це, попросити благословення, щоб воно все назад, хоч частково повстало це. Ось з такими думками, як кажуть, з такими думками підходить до справи, і мені так треба, і всім, і я рекомендую це саме, це ось на хвалу Божию робиться, тоді все, і тоді є благословення, так само і в житті, коли живемо ми на хвалу Божию, в відносинах до мужа, в відносинах до жонки, в відносинах до дітей, бачимо Ісуса Христа і хвалу Божу, ну тоді по-другому відноситься. А як бачимо чоловіка, який має такі, який не так повернувся, не так устав, не туди пішов, а вот це саме, а вона така, а він такий. Тобто, коли ми звертаємо увагу до чоловіка, ну так тоді що там, на чоловіку і бачимо тільки недохопи, а коли в цим чоловіку звертаємо увагу на Ісуса Христа, бачимо радість. Тому так само, говорю, пригожує, це все, коли маєте можливість послухайте, це вельми важливо. І тоді ось є так з віри така радість, велика радість. І тоді ті клопоти, що часами приходять до нас, вони становляться менш такі, менш заметні в нашому щоденному житті, бо Ісус, видать, вже диявол то зникає. Поэтому нехай Боженька вас благословляє. Амин. Визнаємо нашу віру в одиного Бога, Отця Всемогутного, Творителя неба и земли, всего бачного и небачного, и в единого Пана Иисуса Христа, Сына Божьего, единородного, Отца народного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного от Бога, единосудного Отцу, ради Бога все стало. И Он для нас людей и для нашего избавления пришел в небо и вчеловекся от Духа Святого, Девы Марии, и
собранные во имя Иисуса Христа, маем надею, что наши супольные молитвы, які теперь узносим до Бога Отца, будут выслуханы. Молімся за стога айца, за біскупаў і прэзбітараў, каб яны вялі ўсіх пазнаўцаў Христа да єднасці і любові. Цябе просім. Молімся за ўсіх ахрышчаных, каб, пазнаючы Євангеліє Христа, яны заўсёды выбіралі дарогу Божых запаведзяў. Цябе просім. Молімся за тых, хто стаў ахвярай несправядлівага асуджэння, каб яны паверылі ў перамогу Божай справядлівасці. Цябе просім. Молімся за нарачоных, каб праз прыгажосць чалавечага кахання яны праслаўлялі Бога за яго дары і заўсёды былі верныя яму. Цябе просім. Молімся за нашыя сем'і, каб яны жылі ў спакоі і любові. Цябе просім. Молімся за нас, сабраных каля алтара Пана, каб мы умелі распазнаваць у нашым штодзённым жыцці Божую волю і імкнуліся яе выконваць. Цябе просім. Прошу всемогутного ласки и благословения для ружи Маці Божией Сутяшення. Дякую Богу за дар молитовных групп в нашей парафии. Прошу так само молитвы Маці Божией Ружанцова, выздоровления для Александры, здоровья, эмоций Духа Святого для Тересы и Макась, урачам уважливости, ловкости, опекой Маці Божией для их заступництва Отца Фабияна, Божией ласки. Прошу так само дару оздоровления для Ивана и даров Духа Святого для лекаров. И просьба до Маці Божией Ружанцовой поздоровлений и навертаний для Сергея. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Нехай Бог усемогутным так само дарить радостью життя вечного померлых сям'ї Сяліцьких. Под слава Евгению Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Я молюся за всіх наших ахвярадавців, прошу Божого благословлення за ваші ахвяровання. Мы и смогли шмат набыть, то есть все працы пошли, все кажуть, то, что так заплановано еще тут для часточки алтара зробити, это только часточка будет алтара. Основная средняя частка алтара, может выше и троху будет более, где витраж будет там знаходиться. Ось вчора ще там ахвярадавець один знайшов, який наквіравав на шкло для вітража, а це було аж $2000. Ось я дякую пану Богу за цей дар ахвяровання, що ось це шкло ми повністю закупимо і можуть спокійно працювати, раму вже маль зробили. І буде пригожий алтар, так думаю, так міркую, що буде пригожий. Вот, у Столбцах завсёды был пригожий алтарь у старым костёле. И я сегодня приснил, як старый костёл обновляем алтарь. Ну ладно, бывает часами. Этот самый. И нехай Бог благословляет. Дякую всем, кто пришел копать. Ось вчора там целая толпа народу была у нас, там копали, мы выкопали амаль, что место, где находился Фабиян. До війни, тоді до того, як перенесли його, сховали. Ми якраз копаємо ось під каплицею цей покойчик підвала, і він повністю заховався. Одно, що потолок цього підвала обвалився, бо, ну, відповідно, там дожди і земля. Ось викапуємо це все. І коли ласка, приходьте ще ці дні, ось у четвер не, у четвер свята великая, але ось ці дні, може, викопаємо, постараемся все, и кажуть, очистить, и потом мы, тому что там мне инженер сказал, что фундаменты добрые, добро выглядит фундамент, это частка стен 1,5 метра целыми, и они тоже добрые, то есть цалком подвалы, можем сказать, подвальная часть, можно положить плиту железобетонную, и все это готово и забезпечиться, и то выше и пойти, так мне так вчера натхнение столько было, понимаете, так это самое, аж волноваться начал.
Вось, поэтому дякуем пану Богу всемогутному за допомогу і всім вам благословлення. Дякую щиро. Хто приходить і приходьте, ми зробимо, напевно, зробимо много, зробимо шмат. Тебе просимо. Вислухай нас, Пане. Наш добрий Ойче, ми віримо, що Ти сутешиш своїх дітей, які звертаються до Тебе у щирих молитвах. Дякуємо Тобі за це, праз Христа, Пана нашого. А слушайте, сегодня день строителя, да. Строителя поздравляю, там у всех абсолютно, за вас тоже помодлюсь, и перед образом Матки Божией. Мне уже бискуп поздравил с раницы, понимаете, прислал открытку. Этот самый. Добро. Коли ласка поем. Брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець усемогутним. Нехай Пан Бог прийме ахвяру зуб Твоїх на прославление и хвалу имя Своего, от самого Христа и всему Костелу Святому. Пане наш Боже, прийми ласкаво дарейки Ти сам уділив Костелу, и своей эмоции премени их у сакрамент, и дає нам збавлення. Праз Христа Пана нашого. Пан з вами. Угору серці. Подякуєм Пану Богу нашому. За правди годна, это и справедлива, слушна и збагавенна, каб ми завсюди і всюди Тобі складали подяку. Пане святий Ойче, всемогутний, вечний Боже, праз Христа, Пана нашего. И Он своим народжением с Девы Марии одарив человечество новым життям. Своєю мукою занищив наші грехи. Повстанням з мертвих дав нам уділу житті вічним, а взиходячи до Тебе, Ойча, отчинив нам брамы неба. Тому за анgelами и святыми мы обвещаем Твою хвалу разом с ними, вскликаючи. Святий, святий.
правди Божа, Ти святий, справедливо хвалить Тебе все Твое створение. Бо про Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действием Моцей Духа Святого, Ты все оживляешь, освячаешь и неспынно збираешь народ свой, как от сходу солнца до заходу, складав имени Твоему чистую ахвяру. Тому в єдності з усім костьолом у перший день тижня, коли Ісус Христос воскрес и спаслав на апостолов Духа Святого праз Христа, покорно молим Тебе, Пане, освяти моцею Духа Твоего эти дары, які мы принесли Тебе на ахвяру, каб стали сеяны телом и кров'ю Сына Твоего нашего Пана Иисуса Христа, який нам наказав здійснять гэтую таємницю. Бо ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вечэры ўзяў келіх і падзяку Табе складаючы, благословіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Отвержаем смерть Твою, Пане Иису, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего Христа. Пане, успоминаючи збавчую муку Твоего Сына, так само Його цудовне воскресіння у небовшесті, і чекаючи Його другого прийстя, з подякою складаємо Тобі гэтую живую і святую ахвяру. Узглянь, просим, на дар Твоего костёла и прими его як ахвяру, якою Ты пожадал быть умилостивленным. Дозволь, каб мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом у Христе. Нехай Он сам учинить нас вечным даром для Тебе, каб мы змогли отрымать спадщину с выбранниками Твоими, найперш з Найсвятейшей Богородицей Панной Марии, со святым Юсофом и обранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, со святыми архангелами Михаилом, Рафалом и Гавриэлем, со святым Казимиром и благословленным отцом нашим Фабияном, и усіми святыми про заступництво, яких мы сподяемся на Твою нестомную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету с упокой и избавлением. Будь ласкавым отцевать у веры и любови костел Твой, який пилигримує на землі со слугой Твоим, папом нашим Францишком, біскупом нашим Юзефом, з усіми біскупами, усім духовенством и усім народом Тобой откупленным. Будь милостивый до просьбы этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О, добрый Отче, ласкаво з'єднай с собой усіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и усіх, хто в ласці Твоей дышал з этого свету. Милостиво прими володарство Твое, где мы сподеемся быть, каб разом с ними завсёды радоваться Твоей хвале праз Христа, Пана нашего, праз якого даруєш свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала праз усе веки вечные. Аминь. Памятаючи збавенные заповеди и Божьим наставлением наученные, осмеливаемся казать.
Тебе, Пане, сповна от усього злого. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей. Каб мы были заусюды вольны от греху и захованы от усіляка неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя, Збавцы нашего Иисуса Христа. О Твоего благодарства и моц, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Прощи мне, зважай на грехи наши или на веру костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, які живеш і володариш на віки вечные. Amen. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою, супокой с тобою и с Духом Твоим. Супокой с тобою, супокой с тобою, супокой с тобою. Это поєднання тіла і крові нашої. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пане, я не вартий,
Боже наш Ойче, нехай у делу святой коммунии дасть нам збавление, умацує нас у світлі Твоєї правди, праз Христа Пана нашого. Святий Архангеле Михайле, Держи нас в змаганні, будь з нам обороною, супроть спокусов і пастор злого духа. Покорно просим, яка є вознищить вам Бог, а ти, князю войска небесного, моцею Божою, скинь у пекло сатану і інших злих духов, які назву душу свою спасите нам. сядьте, коли ласка, дорогі брати і сестри. Об'яви. 14 жнивня, середа святого Максиміліана Марія Кольби, презбітера і мученика. 15 жнивня, четвер, урочистість у небовзяття Найсвятейшей Панни Марії. Святая мша у Столбцах у 9 и где-то в 19:15, у Новом Свежне в 18:00. Свято Великая, обов'язковая присутність на святой мши і ніякої такої праці, яка не обов'язковая, не виконується в цей день. Святая мша у Столбцах у понеділок у 19, у авторок, середу, п'ятницю у 9, четвер уже казав, у суботу у 9 і у 19. Так само хочу сказати, що у суботу відседі святая мша у гонор святого Роха о 15 годині. У суботу ми розпочинаємо, звичайно, набоженством коло крижа при в'їзді в Ацеду. Можна там під'їхати, і така процесія по всій Ацеді буде одного кінця вёски до другої, остановка перед крижами. Як традиційно, кожен день, потім заходимо у каплицю, молимося святую імшу, і далі продовжуються святкування. У Ацеді постаралися відновити образ святого Роха. Ось там пригоже зараз виглядає він, тобто відновили реставрацію. Він на картоні, картонка така зроблена, але це картонці вже 100 років, тому ми так і хорошенько відновили, реставрировали і хороші так само зробили, пригожу таку рамку зробили так само. Хочу подякувати вам за ваше ахвяровання на праці до упорядкування костюла. Зробили ганок. Тобто ганок не до кінця зроблений, в сенсі, яким там ще перили треба робити. Ось перили треба робити буде, і доволі шмат перилів, це саме великий ганок, але саме таке коштовне зроблено, це положено граніт. Граніт такий, добре, якісно положено, я так проглядів, поступав, то не ломиться, так все добре, ступаю, іду. Все добре, це майстри мені робили, вже трохи ведані, ось робили так само тут, хоча тут трохи я не задоволений був, це саме, але так, вже привик. Це що тичить, так само там чоловік працює на тому, як зробити отливи, там спереді, ззаді так само отливи зробиться, так само це вже буде забезпечено, костел наш буде забезпечено, зробили так само проєкт остальних ступеньків на входи там, щоб їх теж добре упорядкувати, але вже це не тепер там ще почти що стільки, скільки на ганок це треба було, але трохи менше, звісно. Поэтому это уже позднее будем робить. Зараз займаемся, як я вже вам сказав, алтаром. Что алтаром? Что успею зробити, муштрую кожен день про баляски. Тут там кажуть, это все нечто мешає. Але тут поки йдуть справи наперед по ось этой части алтара, поставить все вот это вот, и уже больше его не чапать, не снимать. Ось эту частку зробим максимально, поэтому дякую вам за ваше ахвярование, постарались. И это так трошечки, и кажу, тоже натхняє, що не всім это обыяково. Я дякую вам за ахвярование. Ще треба, матеріали, якби ми закуплені, ще треба за працю трохи платити, але вже доволі менші суми. Тобто, наприклад, золото нам тільки обійшлося
это $1100, это приблизно, ну, где-то 3000 с чем-то, 3500 где-то рублев, 3500 только закупка вот этих сусального золота, потом плюс еще материалы для этого всего, ну, и еще так, за працу треба буде платити недя стільки почти саме, скільки це коштує. Ось, а это буде так пригоже зроблена, пригожа рама для этого. Это половина, третья частка алтара буде зроблена з самого верха. Это буде вельми пригоже. Так, это, поглядите, готическая такая, все красиво буде. Наш костел буде так захотеть. Треба, ну, много чого. 31-го плануем посвятить, треба до біскупа неяк добраться, еще с ним поупорядковать, поэтому запрошаю загодзя 31-го на 12 часов будет собрать посвячение. Вось, будем молиться, дякувати Богу за всех и святаров, які працювали. Ну, шкода, може, неяк удастся ксенза Адама Врубеля. Добре було би запросить на это самый ксенз Ришард, задалека знаходиться. Аж у Норвегії, напевно, йому не зможе. Так, треба ніяк дозвонитися. Може, зможе ксенз Адам, бо йому там візи не треба приїхати, але хоча, не знаю, тут вельми тяжко через границю проїжджати. Попробую дозвонитися до його. Та, що тут? Ось це такі основні об'яви. Дякую вам за те, що, як я вже згадав, що приходите, каб розкопати цю нашу каплицу святого Доміника, де знаходилися парижські нашого отця Фабіяна, каб її забезпечити і потім обновити цю каплицю. І постараємося, може, як це, бо там, поглядів, говорю, стан доволі того, що засталося, доволі добрий. І мені це потішило, що сьогодні приїде один такий реставратор, архітектор-реставратор, ще ми з ним вечором поглядимо, там він теж дасть своє трошечки заключення на всю цю історію. Ну, постараємося, ось, каб це все ніяким чином зробити, каб воно було вже забезпечено, загідроізолювати відповідно, і присипати можна, і так буде добре. Так, до конца месяца необходимо прибрать прикостельную территорию. На апошнім тижні місяця треба буде скосити траву, навести чистоту в костелі, рихтуємося до консекрації. Так само ще треба буде зробити, я дам об'яву для мужчин, особливо, як прийшли. Ми ось тут цей уголок зробимо так, криша станеться, буде висеть образ, и образ святого Фабияна нашего, и мы перенесем сюда ось труну святого Фабияна, он будет находиться тут. Ось буде знаходитися тут, ми опечатуємо все, те саме печатками, треба все поопечатувати, щоб він знаходився тут. Це треба зробити, а там ми будемо робити конфесіонал у тим місці, щоб сповідниця була. Так. А тут хочуть помолитися, а ксенз не знає, як закриватися. Так, це саме. Гимнастику, спина болить, и неведомо, яку гимнастику робити. Вот, поэтому мы так зробимо ось таке. А ну, конфесіонал уже позднее, это будет позднее трошечки. Уже замеры зроблены, але это уже позднее, с часом. Ось это такие справы, а зараз примите Божие благословление. После Божьего благословения мы прочитаем молитвы еще до Мати Божией Ружанцовой. Еще не остатний день, ось мы тут выставление этого образа, але он завсёды будет висеть тут, можно будет подходить, помолиться, выказать свои просьбы и подяки. Пан с вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословляє Бог Усемогутний, а Отец, и Сын, и Дух Святый. Аминь. Идите у супокої Христа. Дякуємо Пану. До Фабіяна заспівайте зараз. Покажи, край наш от лиха бережи.
молися за нас. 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 Молися. Милуйся над нами. Как встали все мы годными обетцанию Христову. Даемся, святая Богородица, у наших потребах не погорчай молением нашим, и от усялякой злой пригоды выбавляй нас заусюды. Анна хвалебная и благословленная, Сутешальница наша, Ты заступница наша, Сыном Своим нас воевай, Сыну Своему нас выручай, Сыну Своему нас отдавай. Молися за нас.